E gobièrnu a anunsiá na novèmber último ku Departamento di Rekurso Humano a habri oportunidat pa empleadonan públiko apliká pa un areglo di VUT. Esaki den kuadro di maneho dirigí pa kontrolá i baha gastu di personal di gobièrnu. A duna empleadonan te ku 31 di desèmber 2014 pa apliká. E VUT-regeling a enserá, entre otro, ku ta sigui kobra un salario te ku un máksimo di 3 aña, di kual e promé aña lo paga 90% di e último aña di e salario, i di 2 aña lo paga 80% di di 3 aña lo paga 70% di e último salario. Pues, e areglo ta inkluí plaka pa vakashon, bashi premie, bonus di gelijk bedrag, reparatie, premie i pago èkstra pa kubri prima di werkgever pa AOV, AWB, tambe AZV. Durante aña ku tin derecho riba e uitkering, lo sigui apliká gratificatie tambe pa pensioenopbouw i ta keda ku derecho riba kuido médiko. Aunke ku tabata un bon pakete, toch hopi empleado públiko no a hasi uso di e oportunidat aki. Proseso mi a bai hopi mas mihó ku e último VUT na aña 2006, 2008. Nos a verwacht mas, klaro, ma mi a bisa den un oportunidat anterior. Nos a verwacht mas o ménos 200, 250. E resultado ta ku ayera, si mi no tabata, ku nos tabata tin, e no tabata mas, ta 105 verzoeken a drenta. Di 105 verzoeken, si mi no ta era, nos tabata tin 66 ku a wòrdu toegekend. A ontslag kaba tambe. In de zin ku nan a haña beschikking kaba. I ku awor ku nos ta papiando, no, nan a bai kaba, e VUT-commissie a kaba di trata 20 mas tambe. Di kual por ta un 4, 5 ta wòrdu nengá. Dus si mi wak bon, por ehèmpel, por lo ménos 80 pa 85 hende a haña un kontesta positivo riba nan VUT-verzoek. E otro di 5 nan 20 nan, kiko pasa ta ku ta kader personeel. Ta papia di un high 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 IT'er, un kon bisa, un financieel deskundige nan ku ta pidi VUT pa motibu nan di nan mesun rason. Esei nan e commissie a nenga nan. E último biaha ku a ofresé un areglo di VUT na empleado públiko tabata na aña 2006. E tempu ei mas hende a hasi uso di e oferta, aunke ku DHR mester konsiderá ku e último aki mihó organisá i ehekutá.